Ang na nag-order gila sila na rin pinasay. Oi, Jirai. Mana ka bisa? Mana na? Ang na gila sila na rin pinasay bima. Robi pa, ang lada ni pini. Natoknya saya dengar mendengar lu dah. Nai bima. Wai Mongol. Nang kenapa na? Zambi orang Malaysia. Medical segi takau sudah awai. Beri na ang bebsa ko sandeun. Gazanau mazang फरायसालियाव एडमिशन होनो आरो आं बेनिनो आं सानो सासे गामिनि मोजां मुं लाखिगोनखौ दे बिदिब्लालाय नोंनि साननायानो जाथोंसै बिफा र बिमा बेबादिब्ला जोंहा अलंबार फिसानाव खेबसे सोंना नायनायसाय गाबोन सोरांनाय लोगो लोगोनो कामाख्या ट्रेनजों अलंबार फिसाखौ आं दोननानै फैनोसै नामा बिमा